Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wa arda'athu ummuhu ayyaman thumma arda'athu Suwaibatul Aslamiyah. Wa arda'at lan misuwihu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi ayyaman mo pirang-pirang dina. Terus ibunya sendiri menyusui Nabi hanya hitungan hari. Suma arda'at mengko nuli nyusui hu ing Kanjeng Nabi sapa Suwaibah al-Aslamiyatu kang bangsa marga Aslamiyah. Allah dirupani Suwaibah aktakoha kang merdekakno ha ing Suwaibah sapa Abu Lahab bin sapa Abu Lahab. Hina wafat nalikane ngabari sapa Suwaibah hu ing Abalah bin inda miladihi nalikane lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibusyrahu kelawan ngekei berita miladin Nabi. Terus baiknya Abu Lahab secara spontan ketika diberitahu ponakane lahir ini langsung merdekano Suwaibah al-Aslamiyah dengan tujuan ben saged ngrumat Kanjeng Nabi. Jadi kamane pekerjaan yang di Abi Lahabin dihentikan sama sekali, dibebasno kan ngitmai Aminah mergo gadah bayi sing berupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa arda'athu mongko nyusui sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi. Fa'ardo'at mongko nyusui sapa Suwaibah ing Kanjeng Nabi ma'abniha semertane putrane Suwaibah rupane Masruhin Masruh wa Abi Salamah lan Abi Salamah. Lawa jauh te Suwaibah lan Nabi ku hafiyatun banget sayangi. Wa ardo'at lan nyusui sapa Suwaibah qablahu ing sedurunge Kanjeng Nabi. Nyusui Hamzah ing Sayyid Hamzah Allah dirupane Hamzah humida kang den puji fi nusrati dini ing dalem nulungi agama Islam apa surahu apa amale Sayyid Hamzah. Terus intine Kanjeng Nabi niku dulur rodoke Hamzah. Jadi Hamzah iku pamane Nabi sekaligus dulur napa? Rodoke Kanjeng Nabi. Mulane wonten cerita ketika Fathu Mekah, ya ketika Fathu napa? Mekah niku putrine Sayyid Hamzah itu tersandra di Mekah. Barang tersandra di Mekah, barang Fathu Mekah marani Kanjeng Nabi. Berarti sakjane putrine Hamzah mek Nabi misanan nggih. Eling-eling putrine Hamzah mek Kanjeng Nabi iku misanan mergo Muhammad bin Abdullah. Putrine Nabi binti putrine Hamzah binti Hamzah. Berarti mek Nabi napa? Misanan. Sakjane kan sah nikah, mesti misanan niku pun ajnabiyah napa? Ajnabiyah. Tapi ketika beberapa orang usul supaya dinikahi Nabi ngendikan innaha labnatu akhi minar radha'ah apa? Innaha labnatu akhi minar radha'ah. Jadi nak nganggo status misanan niku halal dinikah, tapi akhirnya putrine Hamzah minangka pernah ponakan ndek Nabi atas nama napa? Radha'ah. Niku mergo padha-padha Hamzah nate disusui sinten Suwaibah. Iki napa wa arda'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid dini surah. Dadi warduat lan nyusui sapa Suwaibah qablahu sebelumnya Nabi nyusui Hamzata ing Hamzah alladzi kang humida kang den puji fi nusratid dini ing dalem nulungi agama apa surahu apa tindak lampahe Hamzah. Terus kunane kuno niku biasa ya paman saumur mbek ponakan niku mungkin ya biasane niku paman sangka ibu mbok enom utawa paman ruju. Wong Arab rata-rata garwane kan 4. Nak paman sangka mbok enom kan cek bocah, paham ya? Kadang sak umur mbek ponakan. Kadang kan misalnya kados putrane Mbah Mun sing saking punya Mas Tian niku kan rujune kadang sami mbek putrane Gus Subab sing bar napa? Berarti paman mbek ponakan sak umur. Jadi kalau iskal maksudnya Hamzah pamane Nabi kok periode disusuinya unda-undi mbek Kanjeng Nabi itu mungkin paham ya. Padahal Hamzah napa? Paman. Kene apa wa ardu'at qablahu Hamzatal ladzi humida fi nusratid dini surah. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yaqasu iku kirim sapa Nabi ilaiha maring Suwaibah
minal Madinah di samping kota Madinah. Bisilatin kelawan sambung rahim. Mesti sering Nabi memberi hadiah wa kiswatin dan pakaian. Dia kang utawi kiswah biha kelawan Suwaibah hariyatun iku banget pantese. Artinya ketika Nabi pun teng Madinah uripe mapan, ya saulang ngaji ketika Nabi di Madinah uripe mapan segalanya lebih-lebih iku sering ngirim paket, ngirim kiriman teng Suwaibah napa Al-Islamiyah sebagai balas jasa pernah jadi ibu rodo atau berstatus ibu napa rodo. Ini apa wa kana sallallahu alaihi wasallam yab'atsu ilaiha minal madinati bisilatin wa biswatin hiya fiha hariyah. Ila an aurada tumeka yen to tumeka haikalah ing fisik utawa ing badane Suwaibah apa Raidul Manuni. Apa kematian. Sesuai maksud itu memiliki apa Raidul Manuni apa kematian tumeka ad-doriha ing kuburan wawara lan wis nutupi apa dori ing iki haikalah. Terus gampangane Kanjeng Nabi ngirimi hadiah kangge Suwaibah sampai Suwaibah kapundhut nggih bahasa Balawe napa ila an aurada haikalaha Raidul Manunid doriha wawara sampai jasad Suwaibah dikalahkan oleh kematian dan dikuburkan. Nah, tentu nek dikubur sini wawaroh lan nutupi apa dori bahasa lainnya kuburan apa ad-dori napa ngene teng beberapa makome ulama disebut dori hufulan manane pengganti kata kubur fulan ya eling-eling di antara bahasa Arab kubrun apa dori ya. Wawaroh lan nutupi apa dori hu ing haikalah ya karuan kila den dawono pengene utawi Suwaibah ala dini kaumiha ing atase agamane kaume Suwaibah rupane al-fi'atil jahiliyati yaitu faham atau agama jahiliyah. Sebagian pendapat mengatakan Suwaibah itu sampai mati, sampai kabundut masih beragama al-fi'atil jahiliyah. Tapi wakilalan din dawun apa ngene? Wakilalan din dawun apa ngene? Niki napa naibul fa'ile saking jumlah ya napa? Naibul fa'ile saking napa? Jumlah dadi aslamat iku jumlah fi'il fa'il dados naibul fa'ile napa? Kila. Dadi nek maca ngene wakilalan din dawun apa ngene? Aslamat Islam sapa Suwaibah terus karena tadi kalau Suwaibah itu tidak Islam itu artinya apa? Ada bagian dari tubuh Suwaibah yaitu susunya apa? Suwaibah yang mengalir deras ke jasadnya Nabi. Itu enggak boleh dalam perasaan kita, dalam perasaan ahli sunnah wal jamaahnya biar semua yang menjadi fisiknya Nabi itu dari seorang muslimah. Makanya kita ngikuti kaul yang wakilah aslamat. Apa wakilah aslamat? Karena apa? Dengan Suwaibah Islam artinya apa? Nabi sebagian tubuhnya Nabi kan cara dohir kan terbentuk dari susunya Suwaibah. Mulane kita ngikuti kaul sing wakilah aslamat napa wakilah aslamat. Nah kalau sampean tanya, lalu sebelum Nabi jadi Nabi kan belum bisa dikatakan Islam. Lah itu tidak masalah. Berarti masih alal fitrotis salimah, napa? Alal fitrotis salimah. Beberapa orang itu masih mengikuti fitroe Nabi Ibrahim, meskipun belum datang Islam. Lani Abdul Muthalib gak ada tradisi, napa tawaf, paham ya? Gak ada tradisi mengkhitani kanjeng Nabi. Berarti ana baqiyatun min millati napa Ibrahim. Nah, Suwaibah juga gitu, iso wae gak ada baqiyah sangka tradisi millati napa Ibrahim. Nah setelah Nabi dados Nabi piyambake Islam. Wakila napa aslamat. Nah kita tentu mengikuti kaul sing wakila napa aslamat karena itu secara nurani lebih gampang karena kita tidak ingin ada susu min kafirotin dari orang kafir mengalir ke tubuh kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi kita mengikuti kaul sing napa wakila aslamat. Asbatan tetapno al-khilafah ing khilaf. Asbatan tetapno al-khilafah ing khilaf sapa Ibnu Mandah sapa Ibnu Mandah wa hakalan cerita sapa Ibnu Mandah ing khilaf. Pun titik. Terus sing nate nyusui Nabi satu ibunya, ya tapi hanya beberapa hari terus kemudian Suwaibah al-Aslamiyah. Paham ya? Terus yang menyusui ketika Sumar Tu'ad mengkono nyusui ing kanjeng Nabi sapa al-Fatatu Tanom. Rupane Halimatus Sa'diyah, Halimah Sa'diyah. Ini yang paling populer. Akhirnya yang paling populer Murdi Ain Nabi Halimah Sa'diyah. Sajane niku penyusu ketiga napa? Karena pertama siapa? Ibunya sendiri, terus Suwaibah napa? Al-Islamiyah, ketiga Halimah Sa'diyah.
Wa kana lan ana sapa wa kana qatradda. Wa kana lan ana apa sa'an satu fakta. Wa kana ayyusa'nu. Wa kana lan ana apa kelakuane wong ngene iku qatradda. Jadi status ini kula nerangkan nggih. Domir sa'an adalah domir al-mufassar bi jumlatin ba'dahu. Dadi wa kana lan ana apa sa'an ayil amrul waqi' kejadiannya begini ku ngene qatradda kullu minal qaumi satyaha li faqriha. Fakta yang terjadi adalah Halimah adalah orang yang menawarkan jasa menyusui, kemudian karena dia fakir ditolak suku-suku Quraisy. Karena kalau penyusui itu fakir kan kurang gizi, kalau kurang gizi susunya kurang baik. Nah itu sehingga Halimah itu menawarkan jasa menyusui di Quraisy itu ditolak. Ini bahwa kana qatradda kullum minal qaumi satyaha li faqriha wa abah. Wa kana lan ana posaan iku qatradda teman-teman nolak sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum satyaha ing susuane Halimah li faqriha karena fakire Halimah. Wa aba lan masapa kulun minal qaumi wa aba lan masapa kulun minal qaumi ngemoi hu ing satyaha. Tapi sausé nyusui Kanjeng Nabi fa akhsoba mongko dadi gemah ripah, dadi makmur. Akhsob ku maknane makmur, khosoban maknane apa? Makmur. Fa akhsoba mongko dadi makmur. Apa aisyuha kehidupane Halimah? Ba'dal mahli sausé pacekle. Oleh makmur qoblal asyati sedurunge nganti sore. Iku baru kaya Kanjeng Nabi. Jadi ketika Sayyidah Aminah memutuskan sinten? Kanjeng Nabi disusui sinten? Halimah As-Sa'diyah pagi menyusui, tidak sampai sore hidupnya sudah penuh berkah. Itu apa? Fa'akhsoba aisyura ba'dal mahli qoblal asyiyah. Mahlin maknanya pacekle. Jadi macamnya buatan mahalin. Mahlin itu pacekle atau masa-masa sulit. Wadar rolan dadi deres apa Sa'diyah. Kalau kata Sa'diyani terus nonnya dibuang karena mudah ya, nonnya dibuang karena apa? Mudah. Wadar rolan dadi menapa deres apa Sa'diyah apa susune Halimah bidur ridarin kelawan deres sing tenanan. Albana ingkang nyusui ing Kanjeng Nabi apa alyamin susu sing sisi kanan min huma sanging Sa'diyah wa albana lan menyusui apa al-akharu susu sing liya akhahu ing dulur rondoke Nabi. Terus singkat cerita kira terus teng lagune Habib Zain. Memang orang Arab gak ada tradisi. Kalau punya anak kecil itu tidak disusui ibunya saja, tapi menyewakan orang-orang perempuan yang menyusui. Itu katanya dalam filosofi orang Quraisy supaya anaknya tidak angkuh. Karena ada unsur sekian dalam tubuh anak tadi. Ya, tentu ada unsur Quraisy karena putrane wong napa Quraisy, tapi dalam tubuhnya mengalir susu-susu dari kabilah-kabilah masyarakat biasa, sehingga ada kearifan untuk berkawan dengan orang-orang apa biasa. Itu memang tradisi. Bahkan tidak sekedar menyusui, disuruh bawa ke kampungnya apa. Kasus Kanjeng Nabi kan akhirnya hidup di Bani Sa'din, satu kampung terbelakang yang terbelakang. Artinya terbelakang itu jauh dari hadoroh, dari kehidupan kota. Tapi bukan terbelakang moralnya, tentu Nabi dipilihkan kawasan yang moralnya bagus. Tapi secara peradaban tidak ada. Hingga akhirnya Nabi nyuwun sewu ya angon wedhus, ya golek kayu, karena memang dididik dengan standar awam. Ini ku teng keluarga Halimatus Sa'diyah. Jadi paham ini ku pun kata cerita-cerita teng kerajaan Jawa kan ngoten nggih. Kalau putra mahkota dititipno resi sing hidup di kampung. Akhirnya putra mahkota itu ya angon wedhus, ya golek kayu, macam-macam. Sehingga dia merasakan empati hidupnya orang awam, napa? Orang awam. Nanti kalau jadi raja ngerti kehidupan masyarakat. Sama nek film-film kuno kan ngoten nggih, putra mahkota biasanya dipasrahkan seorang resi, yang resi itu berkehidupan awam, berkehidupan awam, ranti duwe, kadang harus ikrik-ikrik, nyari kayu, nyari macam-macam. Nah, itu hanya Nabi juga ngalami gitu. Makanya Nabi nate angon wedhus. Bahkan keluarga Halimah Sa'diyah itu untuk punya uang harus ngangokno wedhus ke keluarga orang lain dapat bayaran. Nabi akhirnya ikut karena itu tradisi yang diikuti keluarga besar Halimah As-Sa'diyah. Pone napa jenenge empun ngoten. Wa asbahat lan dadi sapa Halimah As-Sa'diyah ba'dal hizali utawa sause kuru wal fakir lan sause fakir dadi iku woniatan dadi wong wedok sing sugih. Termasuk barokah nabine wa saminat lan ujug-ujug dadi lemu. Saminat itu maknane lemu apa asyarifu unta.
unta ladaya ana ing wae Halimah wasyahu lan pira-pira wedhus. Jadi semua yang terkait Halimah, cek ontane, cek wedhuse kabeh terus makmur kabeh. Dan itu penting bagi orang Arab karena orang Arab itu hanya mendapat gizi itu dari unta-unta sing lemu. Mergo wong Arab iku gizine iku mau ngombe napa? Susu. Lane gene cerita-cerita hijrah, ya ten cerita-cerita napa? Hijrah ketika Nabi ngetem ya utawa stembe teng gene Gua Sur. Nggih, niku Asma binti Abi Bakar pura-pura angon napa? Unta. Pura-pura angon unta mulia terlambat karena unta ini yang penyuplai susu sing diminum Rasulullah kalian Abu Bakar. Sampeyan kebayang kan di padang pasir gak ada apa-apa. Gak ono banyu, gak ono apa. Dadi anggere gawa unta ngalor ngidul iku ya memang bawa minuman artinya apa? Bawa minuman itu susune napa? Unta sekaligus makanan. Jadi susune unta kan selain untuk minuman sekaligus berfungsi napa? Makanan. Makanya kalau perjalanan jauh mesti nggawa unta wedok, mergo nggawa susu akeh. Dan unta itu paling kuat minum. Nah, minum beberapa galon terus enggak minum beberapa hari. Susunya tetap mengalir. Lah itu jadi kehidupannya wong Arab namo jadi kehidupannya apa? Wong Arab. Lane wasa minasarifu latiha wasya. Wanjabalan dadi ilang atau dadi kabuka nggih injaba lan dadi ilang atau dadi kabuka dadi tersibak anjani dia saking sisine Halimah apa kullu mulimatin apa saben-saben barang sing repot warasiaten lan pira-pira musibah. Dadi gampangane keluarga Halimah As-Sa'diyah sausé ngrumat Nabi itu problem-problem kehidupan menjadi hilang sama sekali. Iku bahasa Balawen apa wanjaba anjani bira kullu mulimatin warasiya nggih. Wator roza sa'du ini kan istilah-istilah balaghah. Wator rozalan ngenam, mesti ngenam itu membentuk apa as-sa'du apa kebejanan. Ngenam utawa membentuk burda Aisyah ing kemule kehidupane Halimah. Alhani kang nyaman wa salan menghias apa as-sa'du hu ing Aisyah. Artinya kehidupan Halimah As-Sa'diyah setelah merumat Kanjeng Nabi itu bagaikan dihias, dienam, dirajut oleh semua kebahagiaan. Jadi semua kebahagiaan itu merajut nenggone kehidupan ini sinten Halimah As-Sa'diyah. Bahasa Arab napa? Wa tarza sa'du burda aisyhal hani wa wasan. Waktu pisan kasih gendenan sen gak salah. Waktu baleni sing wa ardu atwa ummuhu ayaman. Allahumma qabrahul karim bi arfin syadid min salati wa taslim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. وأرضعته أمه أياما ثم أرضعته سويبة الأسلمية التي أعتقها أبو لهب حين وفده عند ميلته عليه الصلاة والسلام ببشرى فأرضعته مع ابنها مسروح وأبي سلمة وهي به حفية وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين سرى وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بسلة وكسوة هي بها حرية إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح وواراه قيل على دين قومها الفئة الجاهلية وقيل أسلمت أثبت الخلافة ابن مندى وحكى ثم أرضعته الفتاة حليمة السعدية وكان قد رد كل من القوم ثديها لفقرها وأباه فأحصب عيشها بعد المحل قبل العشية وتر ثديها بدر تر ألبناه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه وأصبحت بعد الهزال والفقر غنية وسمنت سارفلتيها وشيا وانجب عن جانبها كل ملمة ورزية وطرز السعد كرت عيشها الهني ووشاه Kalau terus nol termasuk hikmahnya Kanjeng Nabi nate sugeng atau nate berkehidupan bersama napa Halimatus. Itu teng kitab-kitab diterangkan tengene Asy-Syama'il teng kitab-kitab teng sarah-sarah termasuk kitab Nawawi. Niku diterangkan suatu saat Nabi pagi-pagi itu kesepian, terus tanya sama ibunya, Ibu Rodok.
Ya Umi, saudara-saudara saya di mana? Dijawab Nabi Halimah semuanya sedang mengembala kambing di hutan, di belantara. Ya kira-kira 2 atau 3 kilo. Terus dawuh Kanjeng Nabi, ya Umi ma'an softu. Saya tidak termasuk orang yang baik, yang insaf. Maksudnya insaf itu menyadari. Kenapa? Kenapa ya waladi? Ya karena saudara-saudara saya kesulitan menggembala kambing, sementara saya di rumah tinggal minum susunya. Ini ma'an softu. Saya kurang fair, saya kurang bijak. Terus dari Halimah, kamu terlalu ganteng, terlalu sempurna, pasti potensi diculik. Karena dulu kan nggak ada polisi, nggak ada tentara. Jadi kalau ada orang ganteng, rawan diculik, kemudian dijadikan budak. Saya tidak akan mengizinkan kamu ikut menggembala kambing karena potensi diculik. Nah, semenjak itu Nabi pun ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi semenjak itu Halimah kaget karena itu kalimat pertama yang didengar tentang nilai-nilai religi hasbiyallah wa ni'mal wakil. Sudah saya pasti dicukupi oleh Allah. Akhirnya diberi izin untuk ikut menggembala. Nah, ikut menggembala ini kemudian saudara-saudaranya menyaksikan banyak keajaiban Nabi. Ada daerah yang banyak harimaunya, banyak al-wuhus, hewan-hewan galak. Ternyata nemuin Nabi kirim salam. Beberapa pohon dan bebatuan kirim salam bahwa kamu ya Muhammad calon Nabi. Sehingga kampung Bani Sa'd ini termasuk kampung yang awal-awal mengunjingkan kalau Muhammad ini calon Nabi akhir zaman. Karena banyak saudaranya yang menangi beberapa batu, beberapa pohon irung salam. Dan itu sing di nasidna terus maro aina la isahanat bisura illa ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallallahu alaika. Terus sampai nak cari saya tiba wadzabu wal ghazalah yasyadani la kafir bisalah. Terus ketika ketemu hewan dob, ketemu kidang, ketemu beberapa hewan semuanya berhenti asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Terus ini pelajaran bagi kita bahwa kearifan. Makanya cerita-cerita kodo dulu itu bagus. Baik film Cina maupun film Indonesia kan ada gambarannya kalau putra mahkota itu kan dirawat resi yang benar-benar awam. Resi sendiri kan rata-rata kan kehidupannya awam. Artinya kalau untuk tadi masak ada boleh kayu macam-macam. Nah itu dilakukan oleh putra mahkota sehingga nanti kalau dia jadi raja bijak karena mengalami seperti ini. Nah, suku Quraisy itu suku yang sangat-sangat luar biasa. Termasuk didik anak-anaknya memang dititipkan orang-orang yang masih badawah, masih masih orisinal masih orisinal. Nah, itu termasuk Kanjeng Nabi piyambak bukan sekedar disusui Halimah, memang terus dititipkan di komunitas Kalimatus Ta'ziyah. Memang benar-benar hidup di kampung, tidak di suku Quraisy. Paham ya, Mas? Jadi jelas ya terus benar-benar Nabi berkehidupan ala mereka sehingga roh rasane kangelane yang wedhus macam-macam. Pun kula terusne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku yasibbu lan ana sapa nabi yasibbu. Iku berkembang sapa nabi fil yaumi ing dalam sedina sabab sobi kaya perkembangane cilik fisari ing dalam sawulan. Fi aina yaten kelan pertolongan robbani yaten kang basa kepangeranan. Pakoma mongko jumeneng sapa nabi ala kodame ing atase damaan lorone nabi. Ya ala kodame ini ya nune dibuang mergo napa muntuh teng kodame iki. Dadi nabi iso ngadeg fi salasin. Umumnya orang itu kan iso mlaku misalnya umur 9 bulan. Nabi cukup 3 bulan. Wa masa fi khamsin ya. Kalau tadi umumnya iso mlaku kan berapa? Mboten mlaku. Tahun paling cepat 9 bulan. Wa masa fi khamsin nabi iso tindak fi khamsin wa qawiyat fi tis'in. Jadi kamane Nabi mulai andan-andan iso berdiri 3 bulan nggih. Terus kuat tenan saged mlaku fi tis'in minas syuhur. Umumnya bayi kan jalan setahun, Nabi cukup dinten 9 bulan. Di fase nutki kelawan wis fase ngendikane kuwahu tur sampai kuwan nutki. Jadi Nabi boten ate telu, dari mulai cilik pun boten telu. Memang ya wis ajaib no, iki napa bifasi khidnutki kuat. Wasak kolan dedel utawa buka sapa al malakani malaikat loro sadruhu ing dadane Nabi asyarifa kang mulya. Ladaiha ana ing ngarepe Halimah. Jadi Halimah sempat kaget sekaget-kagetnya ketika melihat 2 orang sing bedel dadane Kanjeng Nabi membuka dadanya Nabi. Iku Halimah ngerti, perso dilihat dari jauh tapi cara wong Jawa iku cara wong Jawa teleleken. Maksudnya
menghalangi serai wong dua orang itu sangat ganteng, ada nurnya, sehingga Halimah mendelok. Dan beliau nganggep iku kematiannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata wa akhraja lan ngetokno sapa al-malakani min sanging Nabi ala kotan ing segumpal damawiyatan kang basa getih. Wa azala lan ngilangi sapa al-malakani min sanging Nabi milangi hak setani ing jatah anane setan. Jadi senajan to Kanjeng Nabi orang pilihan, desain tubuhnya secara lahir seorang lagi bukan secara hakikat ya, saya ulang lagi ya. Nabi orang yang sempurna, semua tubuhnya nur ya, semua tubuhnya. Tapi biaya Nabi itu seorang manusia, maka secara lahir diberi desain yang di situ seakan-akan ada bentuk hadus syaitan. Nah, hadus syaitan itu diambil oleh dua malaikat. Ya, tapi itu saya ulang lagi itu secara zahir, hakikatnya itu tidak ada. Tapi karena Nabi seorang manusia tetap didesain seakan-akan ada hadis syaitan. Nah, ini memiliki diterangkan seperti wasyaqqal malakani sadrahu syarif ladaya wa akhraja minhu alaqatan damawiyah wa azala minhu hadis syaitan. Wa azala lan ngilangi sapa al malakani min saking Nabi hadis syaitan ing bagian jatah setan. Wa bisal silan kelawan salju salah ngebusi sapa malakani ku ing Kanjeng Nabi. Jadi niki kedah kita iman senajan to orang boleh punya sudut pandang yang beda ya, punya sudut pandang yang beda. Mana kalau bolak-balik matur ya nak simput duror itu kelebihannya ning iskon Bronto. Sayyid Ali Al-Habsyi itu enggak percaya peristiwa itu terjadi. Beliau ngendikan ketika dua malaikat membedah dadane Nabi itu murni menambahkan hikmah. Tidak boleh ada cerita bahwa di situ dua malaikat mengambil hadis setan. Karena Nabi tidak pernah didesain punya hadis setan. Cara pikirannya Sayyid Ali Al-Habsyi. Jadi wama akhraja minhu apa terusnya. Jadi saya ulang lagi ya. Cara pikirannya Habib Ali Al-Habsyi itu malaikat mengoperasi Nabi ketika masih di Bani Sa'din atau di Halimati Sa'diyah. Itu murni mau menambahkan hikmatan keimanan. Tidak mengambil hadis setan, karena Nabi tidak pernah didesain punya hadis setan. Tapi kita hormat sama Habib Ali Al-Habsyi, tentu beliau orang yang luar biasa. Tapi Imam berjanji juga Sayyid ya putune Kanjeng Nabi. Sayyid berjanji ya Sayyid putune Nabi. Beliau lebih sesuai pendapat ahli hadis. Di Sahih Muslim di beberapa hadis memang diistilahkan seperti itu. Saya ulang lagi ya, bukan hakikat ya, diistilahkan seperti itu bahwa Nabi ya punya hadis setan. Tapi saya ulang lagi diistilahkan seperti itu. Beda ya, itu bukan hakikat apa? Diistilahkan seperti itu. Ya karena Nabi kan tetap manusia. Nisbatnya misalnya Nabi habis kumpul dengan istrinya ya tetap mandi junub. Meskipun Nabi sebagai nur, harusnya kalau nuruti itu kan nggak perlu mandi karena sudah suci. Ketika beliau wafat ya secara prosedur syariat ya dimandikan. Nggak bisa karena Nabi suci itu nggak perlu dimandikan. Nah kalau melihat ini saya berjanji terus beberapa kitab hadis lebih sesuai dengan zahiris syariah. Makanya kita ya sudah legowo mawon ya. Jadi ngikuti Habib Ali legowo itu nggak masalah. Semua itu ya madhah ngelem Kanjeng Nabi ngikuti berjanji ya enggak masalah. Nah sing repot ya kowe ora paham kabeh. Kok bengok maca, semacane grutal gratu gak paham. Bariku terus mayoran. Mulutan ngono semacane grutal gratu gak paham mulai gue berkat untuk loro. Muga-muga disepuro pangeran no. Saya mocone gergal-gergal lho ora apa. Sekarang mulai gue berkat lho. Mobile ke mulai untuk sang. Ngono yo urip alhamdulillah. Dan itu ono perdebatan panjang. Nah, cara Habib Ali Al-Habsyi sing aran Sintudura, Nabi itu tidak pernah didesain ada alakotan damawiyah sehingga enggak perlu ada proses mengeluarkan hadis setan. Jadi dioperasi yang murni menambahkan nuron wa hikmatan. Itu juga sah, napa? Sah karena memang Nabi khuliqa nuron dari awal desainnya adalah nur. Tapi Sayyid berjanji juga beliau cucu Nabi juga sah, mergi, napa? Cara berpikir beliau piye-piye meskipun Nabi sempurna itu didesain umume wong, napa? Didesain umume wong. Jadi secara lahir ya ono alakotan damawiyah terus diambil. Dan itu sesuai riwayat-riwayat hadis memang
tek-tek hadis seperti itu. Paham ya? Mengenai temeriki di Islam apa? Wa akhraja minhu alaqatan jama'iyah wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji wa salam ya. Terus kalau apa saya berjanji memang semua ulama meyakini saya tentang tulisan-tulisan di saya. Tapi yang jelas niku yang penting ditulis ahlul ilmi ya, yang penting ditulis ahlul ilmi. Nah, sing nulis ahlul ilmi kita iman. Terus sampai membayang Nabi kaya umumnya wong terus kelakuannya kaya umumnya wong boten ngarah. Umumnya wong itu desain, hanya desain tubuh. Nah, perilakunya spesial, semua fisiknya ya bisa. Misalnya umumnya wong maksudnya ya punya wajah, punya dua mata, punya. Tapi coba ngurus Nabi ala kok kowe ora mungkin. Berarti kaya umumnya wong agak pati ganteng nih boten. Nah, itu tetap spesial apa? Muhammadun basarun lakal basar. Makanya ya sudah seperti itu. Ya paham ya, jadi nak cara Habib Ali Al-Habsyi tentang Simtud Durrah dan itu sah nantikan ya, dua malaikat itu sama sekali tidak mengambil hadza syaitan karena itu tidak ada pada tubuh Kanjeng. Jadi nak cara pikiran Imam berjanji secara lahir, saya ulang lagi bukan secara hakikat, no? Secara lahir karena Nabi ditakdir seorang manusia tetap cara zahir ada hadus setan. Kayak Nabi ketika hubungan suami istri ya kecelok junub, maka beliau harus mandi. Ketika wafat ya kecelok wajib dimandikan meskipun sudah suci. Tapi ku kabeh ijro'an li zahiril ahkam. Paham ya? Ijro'an li zahiril ahkam. Tapi hakikatnya Nabi tetap nur, ingat ya. Paham ya? Jadi kamane kok umpama kita menangi Nabi ketika wafat kok ngedusi Nabi, tetap kita yakin ngedusi dengan makna zahirus syariah. Tapi kita sendiri sudah yakin beliau nur sing layak taju ilal husli, tidak butuh diman. Tapi secara syariat tentu kita mandikan. Jadi itu pikiran di sini Imam Abu berjanji. Makanya beliau tetap menghentikan apa? Wa azala minhu hadza syaitan wa bisalji wa salah. Wa mala'ahu ini tasniah ya, makanya dikasih alif panjang. Wa mala'a, paham ya, dikasih alif apa? Panjang. Wa mala'a lan ngebai sapa al malakani. Ya wa mala'a lan ngebai sapa malakani ing nabi dikebai hikmatan ing hikmah wa ma'aniya nggih niki fathah ketok mergo apa akhful harokat hikmatan ing hikmah wa ma'aniya lan pira-pira maknawi imaniyatan kang basa iman. Kemudian hati itu diisi hikmah dan makna-makna keimanan. Jadi Kanjeng Nabi itu didesain sedemikian detail sehingga hati ini mau penuh dengan iman. Summa khoto mongko dijahit sapa al malakani. Ini maknane khoto jahit nang. Khoto yaki itu khaiton. Melane bola itu bahasa Arab khaitun mergo alat jahit. Khoto niku berhubung tasniyah nama khoto mongko jahit sapa al malakani ing Nabi. Sawise dadane disuwek dijahit. Iki kan nunjukno nak Allah niku ijra iku menurut hukum zahir. Sakjane malaikat kan bedele ya tetep nganggo peso. Bareng ingin pulih ya dijahit. Sakjane kudratullah tanpa itu kan bisa. Karena Allah ingin bahwa seorang nabi pun diperlakukan sebagai umumnya orang. Kalau buka ya pakai peso. Kalau mau iltiam mau sambung lagi ya dijahit. Ora terus diusap pun pun dukun-dukun niku mboten. Paham ya? Tapi kabeh ku koyo apa al-a'rad al-basariyah kayak desain umum. Napa kayak desain umum ya bisa. Wa bi khatamin nubuwati lan kelawan stempel kenabian khatama nyetempel sapa al-malakani hu ing Kanjeng Nabi. Jadi walhasil baru saat itu nak cara kitab niki saat itu juga baru Nabi disestempel ngangge alamat khatamin nubuwah. Tapi jelas ya, ini masih kecil ketika hidup di Halimatis Sa'diyah. Jadi kila Nabi dibedel 2 kali, wakila 3, ada khilafnya ulama. Yang kedua ya sudah besar ketika mau dimi'rajkan apa? Mau dimi'rajkan. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ku ing Nabi. Wa wazana lan nimbang sapa al malakani ku ing Nabi farajaha. Mongko ngunjoni sapa Nabi, ngungguli sapa Nabi di alfin kelawan 1000 min ummati sang umat Nabi al ummatil khairiyah yaiku umat sing apik. Jadi gampangane kebaikannya Nabi diukur dengan ribuan umatnya yang baik, tentu masih unggul dengan kebaikannya Kanjeng Nabi. Jadi satu Rasulullah itu dibanding ribuan umatnya yang baik, tentu masih rojaha kebaikannya Kanjeng Nabi. Jenenge farojaha bi alfin min ummatihil ummatil khairiyah. Ya tentu dibanding umat yang baik. Nah wong elek kan gak ono nilainya, napa mboten nenten nilainya. Wana sa'alan
tumbuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala akmalil ausofi ing atase sempurnane sifat min halisi baru mulai cilik cilik Nabi. Dadi Nabi mulai cilik iku wis sempurna. Dadi ora tau nyolong, ora tau macem-macem. Dadi ora tau terus Nabi terus kurang ganteng. Wes Nabi mulai cilik yo ganteng prilakune, yo ganteng fisike. Iki jenenge apa? Ala akmalil ausofi min hali siba. Mulai kecil sudah wajah yang ganteng, prilakune yo ganteng. Sumarotat, bon niku mun cerita titik. Sumarotat mongko balekno sapa Halimah kuwi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ummihi maring ibune si Kanjeng Nabi. Sause ketok dewasa, ketok perilakunya sudah kayak umumnya orang, yaitu bertanggung jawab terhadap proses-proses sosial termasuk melok angon dulur-dulur rodok, dari itu dibalik, no. Jadi itu hebatnya suku Quraisy. Kalau cara anak ngono ini kalau setuju. Artinya cara saiki jek ana wong duwe sing alim terus uripe ku ngarit angon, kalau gelem ditepanak. Mari rata-rata ora pinter ya kok. Kadang malah luwih kedonyan timbang wong putok. Amen nggoni sapine wis. Sapi rumahe kawin lagi anak kawin. Senang anak, ribet apa dititipi anak ya apa? Ribet. Macane penting ditepa anak ning wong sing orisinal. Tapi saiki wong desa luwih kedonyan. Ya sangat. Jadi malah ribet. Nah dhisik ku cara kula setuju adat suku Quraisy. Bayangno misalnya sampean anake tokoh urip ning Quraisy. Tahu-tahu semua orang menghormati, semua orang muja-muja. Kan anak ini tidak punya kearifan. Nak situ wong desa terus kehidupan normal wae, angon wedhus, terus kepengin masak ya golek kayu, kepengin itu kan melahirkan apa? Kearifan. Itu yang dilakukan suku napa? Quraisy. Nah, sehingga Nabi yo ngalami kehidupan normal. Mulane orang Jawa iku roh susahe wong cilik napa roh susahe wong cilik. Kowe ora usah niru ngono kowe wong cilik asli, ora usah dititipno wis asli wong cilik. Ngono nang kaya kula kepengin dititipno melarat gede melarat. Ora usah dititipno aneh-aneh iki. Wis asli no. Asli. Sumarodat sallallahu alaihi wasallam ila ummi wa ya utai Halimah bi iklan kanjeng Nabi wiru sakhiyatin ora legowo. Ora lomo mana regowo. Jadi wayahe mengembalikan ke ibunya tapi dengan perasaan berat hati. Jadi kamane kontraknya wis selesai. Tentu karena Halimah wis cocok bae kanjeng Nabi diredaksekno bi wa ya bi wiru sakhiyah. Halimah tidak legowo. Kalau jawane kadung cocok wis dianggap anake dhewe jebule harus kembali. Mulane diredaksekno bi wa ya bi Wairu sakhiyah wa ya Aminah dilawan Nabi dirati ila ummi dikembalikan ke ibunya wairu sakhiyatin ora legowo. Hadaran krana wedi min ayu soba ing yen togen untuk musibah sapa Nabi di musibah lan musibah hadis kang anyar paksa kang kuwatir sapa Halimah hu ing kanjeng Nabi. Jadi sausé ana peristiwa Nabi dibedal ning ngarepe Halimah kan nyuwun sewu kan mboten nabi, mboten tiyang samawi, kan yo kaget. Engko nang ngono meneh, ana ngalami ngono kok mati tenan aku sing tanggung jawab. Dadi bareng peristiwa iku terus dibalekno kanjeng Nabi. Pak, nggih mergo apa? Engko nang ngono tenan, mati tenan, saiki kan aku tanggung jawab. Iku jenenge apa? Hadaron min ayyisoba bi musabin hadisin taksa. Dadi kamane bar peristiwa Halimah menyaksikan sendiri. Nabi dibedel. Terus akhirnya kan trauma, cara Jawa napa? Trauma iki sak balekno wae engko nak ngono nah terus buntut tenan piye lha iku jenenge apa hadaran min ayyusoba bi musabin hadisin takhsyan. Oh dadi tak bantu ben nak muludan ora bengak-bengok. Tak bantu maknane dadi nak maca rontok nangis kok wong paham. Mangkel wong semacane grodal kae mulai untuk apa berkat loro baleke untuk sangu bar. Cerita foto orang paham, so masuk haji Nabi masuk bio orang paham, so masuk Allah mau lihat berkah untuk loro ya berkah bio. Tapi ni orang paham betul sembrono. Tapi serapopo, gitu rame-rame Islam no. Kalau bagian orang alim, bagian nerang, sekum barokah. Jelas bener pula lah, maksudnya yo paham sidik nih maksudnya bentong, no. Kenapa di rumah Halimah Sa'diyah filosofinya begini kan lumayan paham. Terus luwes simpati, nampak kanjeng Nabi tambah simpati. Betapa suku Quraisy itu suku yang sangat bijak. Itu tadi
Beliau-beliau itu orang yang sangat rofahiyah, gemah riba, wajinawi. Tapi khawatir itu merenggut kearifan anak cucunya. Sehingga untuk tetap arif, dititip-titipkan di kampung yang masih sosialnya bagus. Kalau cerita-cerita, itu artinya kalau ada di Cina, di Jawa, kalau putra mahkota dititip Norsi, kemudian berkehidupan ala orang awam, itu tetap kalah dulu dengan kearifan suku Quraisy. Suku Quraisy jauh sebelum itu sudah melakukan itu, paham ya? Yaitu titip anak ini. Kalau lah umpama ya, orang duwe so angon suapi, so moco muhadzab, soalnya rasa tuh. Itu benar. Paling gak sampean tak itu, akan kemat sapi ini. Aku rata-rata saya ini serai iso ngaji. Mau sapi ini orang wae kawin apa dikawin. Kuawek no lanangan babi ra ono tundano mantri sementing ana. Emang kali titip anak ya ribet toh. Muhadzab kok maca juduge ora kok. Ya, tapi saya ini zaman apa? Pengo, ngono umat Kanjeng Nabi muga selamat kabeh. Wa wafadat alaihi Halimah fi ayyami Khadijah as-sayyidatil wadiyah. Jadi Halimah itu ternyata nganti sepuh. Dados ngantos Nabi nikah kalian Khadijah niku Halimah jek sugeng. Jadi Nabi nikah Khadijah kan umur 20, sinten? Umur 25. Niku beberapa kali Halimah cara saiki nilii anak rodoe ke Khadijah. Jadi kamane Khadijah itu kayak mantune Halimah, napa? Saya ulang lagi ya, Nabi ketika nikah dengan Khadijah itu beberapa kali Halimah main ke Khadijah. Berarti nilai mantu, nilai anak napa? Rodok. Paham ya? Wawa padat lan ngirimi atau datang. Wafdun maknane delegasi. Rawuh ya rawuh. Mulane darane Wufudur Rahman, apa? Delegasi. Wufud itu maknanya delegasi. Wa fatat lan rawuh alaihi ngatasi Nabi sapa Halimah fi ayyami Khadijah ing dalem hari-hari Nabi wis entuk garwa Khadijah as-sayyidah rupane tuan wedok al-wadiyah kang banget ayune. Jadi Khadijah selalu apa? As-sayyidatil wadiyah napa? As-sayyidatil wadiyah. Fahabaha mongko mulyakna sapa Nabi, mulyakna dengan pemberian yang banyak itu wong Arab nak derene apa? Habaha. Ya, jadi kalau akto itu hanya memberi, tapi kalau haba memberi yang luar biasa. Makanya benar istilah Habib Ali itu haitsu apa ishabana bi wujudil Mustafa hadi Muhammad. Terus kita ini orang yang luar biasa dari Habib Ali Al-Habsyi. Karena apa? Ishabana diwujudi karena Allah memberi pemberian yang luar biasa, yaitu kita diberi adanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Habib Ali tidak bahasakan aktona tapi apa? Haba itu pemberian yang luar biasa. Makanya di Simtud Durot tidak disilakan akto tapi apa? Haba. Itu kita-kita yang ngerti balaghah itu beda sekali akto dengan haba. Sing ra roh malah enak. Boleh kamus ya, no? Akto ngekei, haba yang ngekei, padha wae cuma. Repot tidak goblok men, no? Oh, sarap opo sembarang bendo, no? Fahabah mongko maringi sapa Nabi itu tadi pemberian yang banyak. Wong Arab nak muni apa? Habah. Fahabah mongko maringi sapa Nabi ing Halimah min hibahi sanging peparinge Nabi lan al-wafiri kang sempur nabi hibah lan peparingane Nabi. Jadi nak Halimah rawuh ning Khadijah ketika itu Rasulullah menjadi garwane napa? Khadijah itu memberi pemberian itu luar biasa banyaknya. Mergo hormat piye-piye Halimah iku ibu rondok napa ibu rondok. Wa qadimat ana wa sapa Halimah ali ngatasi Nabi ya makunene ing dalem peristiwa Hunain. Faqama mongko jumeneng sapa Nabi ilaiha maring Halimah. Wa qatat nang ngalapi Nabi apa al-akhiyatu ngrasa nyaman. Ketika Nabi ku bagi ghanimah Hunain, Halimah datang dari jauh, Nabi cara saiki lari mapak. Faqama ilaiha. Saking apike akhlake Kanjeng Nabi melayu mapak. Wa qadatul arakhiyah. Nabi yo merasa nyaman karena piye-piye di tubuhnya Nabi ada labanya siapa Halimah. Sebabnya satu. Ini kan di peristiwa Hunain itu di tempat terbuka, bukan teng rumah, teng tempat apa? Terbuka. Mulane wabah satu lan gelar sapa Nabi, gelar lah krana arek Halimah min ridai saking serbane Nabi as-syarif yang terhormat. Jadi karena di tempat terbuka, Nabi saking hormate ning Halimah napa serbane digelar go duduk sinten Halimah. Karena tadi saya ulang lagi itu di tempat terbuka. Sampai napa? Digelar napa serban kendang duduk Halimah. Betapa Nabi hormate neng ibu napa Rodok. Apalagi andekan ada ibunya sendiri. Ibu jenenge wabah satu laha
min rida isyari. Jadi oleh kadang serban lungguh tapi dalam konteks kehormatan apa dalam konteks kehormatan. Ya jelas ya wabah satolaha min rida isyari bisa atau birih kelawan gelar sing krana apiane nabi wanada. Jadi sami wanada lan nambahi nada ini nasiyan itu sesuatu sing nyaman. Walhasil nabi gelar itu dengan suasana sangat baik dan sangat nyaman. Akhirnya Halimah dia kerja duduk di ridanya Nabi itu. Padahal rida itu kan sesuatu yang mulia. Karena serban yang biasa diagem Nabi. Itu mau terima digelar, diposisikan kloso atau karpet. Dan Halimah seketina perang. Karena di tempat terbuka tidak ada kursi, tidak ada apa. Intinya kabeh ini nunjukno wa inna ta'ala ala khuluqin azim. Nah sekarang pertanyaannya masalah Islamnya Halimah. Wa sahihu taikau sing sahih ini. Anda saat temen Halimah yo aslamat Islam sapa Halimah. Ya kayak tadi ibu Nabi abai Nabi kudu mbok yakini Islam. Bae Nabi buyute mergo Nabi ku nur, gak mungkin lewat sangka rahim sing najis dengan kekafiran. Begitu juga Halimah piye-piye ana labane sing dadi fisike Kanjeng Nabi. Suwaibah ya ana labane sing wis dadi fisike Kanjeng Nabi. Maka kita semua harus berkeyakinan semua itu Islam. Mulane wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Annaha tak temene wau sinten Halimah ya iku aslamat Islam sapa Halimah ma'a zawjiha sertane garwane Halimah wal banina lan anak-anake Halimah wa dzurriyyah lan anak turune Halimah. Jadi Halimah ya Islam, garwane ya Islam, anak putine ya Islam. Kabeh iku barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo tadi logikanya tadi wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatuhul muntaqa. Jadi jelas ya, abai nabi, ibuke nabi, bae nabi sampai Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam kabeh muslim, kabeh mukmin. Begitu juga orang-orang yang sekarang sebagian dirinya bagian dari nabi. Terus cara zahir piye-piye tubuh nabi ada laban dari Suwaibah, ada laban dari Halimah. Maka semua ini harus kita yakini kabeh itu Islam. Itu wasahihu annaha aslamat ma'a zawjiha wal banina wa dzurriyyah. Waqat adalan teman-teman ngitung huma ing Halimah lan zawjiha, huma ing Halimah lan zawjiha fi sahabati ing dalam daftar sahabat sapa jamun sapa sekelompok min sika dirwati saking pira-pira rawi sing nek dipercaya. Artinya kalau Halimah itu Islam ketika Hunain, berarti kan sausé Nabi jadi nabi. Kalau beliau Islam setelah Nabi jadi nabi, tentu statusnya sahabat. Itu sini apa? Waqat ad-dahuma bis sahabati jam'un min sika dirwati.